Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawanan dangsanak sabarataan, batamuan pulang di channel Banjar Alkisah. Nah, di video kali ini kita pacangan mangulas kisah misteri Gunung Barapi pakai bahasa kampung saurang haja sanak lah. Tapi tasadia jua tulisan bahasa Indonesia di bawah video ngini. Luku dituntun bubuhan kawanan di luar Kalimantan jua. Di Indonesia ada banyak lagenda nang cukup mistis lawan banyak nang diparcayai sabagian masarakat. Salah sabuting kisah rakyat nang paling dikatahuani di Indonesia adalah tentang Mak Lampir. Kisah Nini Lampir nang ini jua samakin takanal pas waktu diulahakan pilimnya di zaman tahun 90-an. Bakanaan kisah Mak Lampir wayahini sudah mulai kada diingatakan lagi. Maskipun banyak nang mamparcayainya sampai wayahini bahwa Mak Lampir tuh masih bagantayangan jar. Amun bubuhan pian handak tahu kisahnya, maka kita harus mangatahui jua asal muasal matan sosok Mak Lampir ngini. Silahkan sanak simak video nang ini sampai habis. Kisah matan lagenda Mak Lampir sabujurnya ada babarapa versi. Nang pamulaan kisah ngini adalah matan sabuah legenda di Sumatera Barat. Nang di sana tadapat Gunung Marapi, namun diadaptasi sampai manjadi carita Jawa. Carita matan sosok ngini sangat bakaitan lawan kisah tujuh manusia harimau nang jua baasal matan Pulau Sumatera. Pada awalnya Mak Lampir adalah saurang putri matan Karajaan Champa nang barasal matan Vietnam pada abad ka-7. Pada awalnya putri nang ini baisi muha nang bungas langkar. Saurang putri ngini mancintai sasosok pamimpin matan tujuh manusia harimau nang bangaran Datu Panglima Kumbang. Di sisi lain, walaupun kada mandapat restu matan urang tua Datu Panglima Kumbang, Mak Lampir tatap haja mancari pujaan hatinya nang itu. Karna sakit hati, maka sang putri tulak balampah ka gunung barapi lawan inya batamuan saikung nang sangat sakti, nang kamudian manjadi gurunya. Urang nang itu jua mambagiakan ilmunya lawan tuan putri, sahingga inya pun manjadi sama saktinya. Mak Lampir tatap haja mancari pujaan hatinya nang itu. Akan tatapi, inya kada suah batamuan. Hingga pada suatu hari, si Mak Lampir lawan Datu Panglima Kumbang akhirnya batamuan. Tapi buhannya batamuan dalam parkalahian, lawan sayangnya Datu Panglima Kumbang mati dalam parkalahian nang itu. Mak Lampir pun marasa sadih lawan mancuba sagan mahidupakan kambali Datu Panglima Kumbang. Namun lawan syarat muhanya pacang baubah manjadi buruk rupa. Karana harapan sagan kawa basatu lawan Datu Panglima Kumbang, inya pun mamutusakan sagan manggawinya. Namun imbah manggawi balampah sagan mahidupakan baasa Datu Panglima Kumbang, Mak Lampir justru sangat manyasal. Datu Panglima Kumbang kada maminanduinya lawan justru mamadahakan bahwa babinian nang buruk muha adalah sosok hantu nang manabarakan masalah lawan malapetaka di kampung. Matan kisah nang itu, Mak Lampir bujur-bujur manjadi sosok nang jahat lawan mamarangi kabaikan. Putri nang itu lalu mandapatakan sambatan Mak Lampir matan warga sakitar gunung nang katakutan mandangarakan ngarannya. Kakawanan dangsanak sabarataan, Kerajaan Champa adalah kerajaan nang tamasuk salah satu ada kaitannya lawan kerajaan di Nusantara. Nang kaya kerajaan nang paling tuha, yaitu Kerajaan Kutai Martadipura di Kalimantan Timur, lawan Kerajaan Majapahit nang ada di Jawa, lawan kerajaan-kerajaan lainnya. Nah, Kerajaan Champa nang wayahini sudah manjadi daerah Vietnam Selatan. Kerajaan ngini tabangun matan abad ka-2 Masehi sampai abad ka-17 Masehi. Kerajaan Champa sawat berjaya pada zaman dahulu. Wahini sudah hancur lawan hampir kadada bakas sajarahnya lawan reruntuhan istananya atawa paninggalan matan kerajaan ngini parak kadada babakas lagi di sana. Walau nang kaya itu, bubuhan masarakat Champa ngini masih ada di Vietnam, pakai ngaran Cham Village, lawan masih pakai bahasa Cham, nang tamasuk bahasa Austronesia. Tapi pada akhirnya masarakat Vietnam jua mamasukakan budaya Champa nang tamasuk campuran matan masarakat Melayu, Polinesia, wan India. Karajaan Champa adalah salah sabuting karajaan kuno nang manguasai wilayah Vietnam Selatan lawan Vietnam Tangah pada abad ka-7 Masehi sampai tahun 1832. Sairing bajalannya waktu, Kerajaan Champa banyak manaklukakan kerajaan-kerajaan halus lawan bahasil mamparluas wilayah kakuasaannya matan pagunungan di sabalah barat pantai Indochina sampai wilayah Laos nang wayahini. Mayoritas panduduk Karajaan Champa manganut agama lawan budaya nang tapangaruh matan Tiongkok. Setelah manaklukakan Kerajaan Funan matan Kamboja pada abad ka-4 Masehi, Kerajaan Champa manganut ajaran agama Hindu. Abad nang ka-10, sairing masuknya padagang matan Laut Arab, maulah banyak panduduk nang bapindah kayakinan ka agama Islam. Sama nang kaya Muslim di Jawa, Muslim Champa jua banyak bacampur lawan pangaruh tradisi budaya Hindu. Kerajaan Champa manguasai wilayah nang manjadi jalur panghubung dalam pardagangan rampah-rampah dunia, mulai matan Taluk Parsia sampai Tiongkok Selatan. Wayah itu, Kerajaan Champa adalah kerajaan nang bajaya karana sistim pardagangannya. Catatan nang paling lawas di Indonesia tentang Kerajaan Champa didapatakan di Kalimantan Timur, tepatnya di Kerajaan Kutai pada abad ka-4 Masehi nang didiriakan oleh Mulawarman. Mulawarman adalah cucu matan Kudungga, salah saikung pembesar Kerajaan Champa era agama Hindu. Pada abad ka-7 Masehi, Kerajaan Champa manjalin karjasama lawan Kerajaan Sriwijaya. Kerajaan Champa waktu itu bahasil ditaklukakan oleh Kerajaan Sriwijaya imbah baulang-ulang malakukan sarangkaian sarangan ka berbagai daerah di Indochina sampai kota Indrapura di tapian Sungai Mekong. Wilayah nang itu baada di bawah kakuasaan Sriwijaya nang bapusat di Palembang. Kerajaan Champa mamiliki hubungan nang parak lawan kerajaan-kerajaan Jawa pada masa Hindu-Buddha sampai ka Kasultanan Islam. Imbah Sriwijaya ditaklukakan Singasari, sabarataan wilayah jajahan Sriwijaya baada di bawah kandali Singasari, kada tarkacuali Kerajaan Champa. Oleh Kerajaan Singasari, Kerajaan Champa dijadiakan sabagai basis partahanan malawan sarangan Kerajaan Mongol di Semenanjung Malayu. Imbah Singasari runtuh, Kerajaan Champa banyak manjalin karjasama lawan Kerajaan Majapahit lawan kasultanan-kasultanan saimbahnya. Ading babinian Kartanegara manjadi bini matan salah saorang raja Champa pada abad ka-13 Masehi. Raja nang paampihan Majapahit yakni Brawijaya lima, babini saikung putri matan Karajaan Campa nang bangaran Dwarawati. Lawan Dwarawati, Brawijaya lima baisi anak bangaran Radin Patah nang kelak manjadi raja Islam pamugaan di tanah Jawa. Saimbahnya banyak sultan-sultan di tanah Jawa nang kamudian babini putri-putri matan Karajaan Campa nang takanal bungas langkar. Bahkan kuitan matan Sunan Ampel adalah salah saikung putri Karajaan Campa nang bangaran Dewi Chandrawulan. Manurut sajarah, Karajaan Campa baisi pangaruh nang cukup ganal lawan parkambangan agama Islam di Indonesia. Karajaan Campa bamula matan adanya Karajaan Lin Yi pada tahun 192 Masehi. Kerajaan Lin Yi adalah sebuah kerajaan Hindu nang baisi pangaruh ganal matan India. Walaupun baisi kaparcayaan di situ nang sangat kuat. Selain nang ngintu, Campa sajatinya adalah kerajaan lawan bentuk konfederasi kota nang badiri matan Indrapura, ibu kota Campa, matan tahun 875 Masehi sampai 1000 Masehi. Imbah tahun 1471 Masehi, manurut sajarah, Kerajaan Campa manganut agama Hindu Siwa sabagai agama rasmi nagara lawan Sansakerta adalah tulisan rasmi nang dipakai dalam prasasti-prasasti dan maklumat nagara. Namun bahasa Sansakerta kada jua bahasa satu-satunya nang dipakai oleh masarakat Campa. Tapi buhannya jua mamakai bahasa buhannya saurang, yaitu bahasa Campa. Pada tahun 875, Kerajaan Campa jua suah manjadiakan agama Buddha Mahayana sabagai agama rasminya. Wayah itu Kerajaan Campa baada di bawah kakuasaan Rasa Indrawarman II lawan ibu kota di Indrapura. Pada abad ka-7 sampai abad ka-10, Kerajaan Campa mangalami masa kajayaannya lawan maninggalkan bangunan-bangunan basajarah di Vietnam, nang kaya komplek percandian My Son lawan Phuc Long Garai. Pada abad 10 lawan 11 Masehi ngini, Kerajaan Campa mulai tapangaruh lawan masuknya agama Islam di Vietnam nang baasal matan India, Parsia, lawan padagang Arab. Panyabaran syiar nang ngintu akhirnya mampangaruhi Kerajaan Campa pada wayah Raja Cibunga diislamkan oleh Sayyid Husain, lawan akhirnya mayoritas urang Cam mamaluk agama Islam. Runtuhnya Kerajaan Cam nang wayahini adalah negara Kamboja adalah musuh tradisional matan bangsa Campa. Buhannya sudah saling sarang-manyarang satu sama lain salawas ribuan tahun lawasnya. Invasi pada tahun 982 Masehi maulah kota Indrapura ditinggalakan lawan ibu kota kerajaan dipindahkan ke Vijaya. Perang masih tarus berlanjut sampai pada tahun 1145 Masehi. Ibu kota Vijaya pun hancur lawan bapindah lagi ka kota Panduraga. Pada tahun 1471 Masehi, nginilah pamulaan matan kahancuran Kerajaan Campa nang paampihan lawan tahapusnya Kerajaan Campa matan peta dunia. Kota Vijaya dihancurakan sampai kadada basisa, 6.000 rakyat mati lawan sisanya dijadiakan budak. Maka matan nang ngintu banyak rakyat Campa nang pindah ka Kamboja, Malaka, Aceh, lawan wilayah lainnya di Sumatera. Kahidupan orang Campa di Kamboja atau Khmer juga sangatlah tragis. Buhannya nang baagama Islam manarima panindasan matan panguasa Khmer nang kada mahandaki adanya parbedaan. Masarakat Champa jua kada handak kawin lawan urang-urang non-muslim. Hal nang ini paampihan sampai panguasa Khmer Merah atau komunis Kamboja mambunuh labih matan 500.000 orang Champa. Masarakat Champa sudah hampir musnah pada awal tahun 1960-an. Namun, buhannya masih manyisaakan peradaban buhannya berupa candi-candi, arca, lawan patung-patung parunggu. Namun, hal nang ini kada batahan lawas. Pada wayah Perang Vietnam, Amerika Serikat manyarang lawan mambom komplek parcandian My Son salawas saminggu sampai tasisa hanya 20 bangunan matan 70 bangunan. Lawan wayahini, panduduk Champa nang tasisa hanya baada di desa Champa nang baandak di delta Sungai Mekong. Sajarah Karajaan Champa lawan Indonesia. Nang kaya nang sudah disambatakan, Karajaan Champa baisi pangaruh nang cukup ganal lawan Indonesia, di mana Karajaan Champa mambarii jasa panganalan lawan panyabaran Islam di Indonesia. Parkawinan pulitik jua sudah tajadi antara putri-putri bangsawan karaton Karajaan Champa lawan raja-raja Jawa sawayah jaman Singosari, Majapahit, sampai ka Karaton Cirebon. Panduduk Champa jua sawat bapindah ka Aceh dalam masa paparangan lawan ditarima baik oleh sejarah Karajaan Samudra Pasai nang wayahitu manduduki Aceh. Para masarakat Champa jua dibulihakan sagan mandiriakan karajaannya saurang, barupa Kerajaan Jeumpa lawan ibu kota Blang Siupiung, Kecamatan Jeumpa, Bireuen, Nanggroe Aceh Darussalam. Paninggalan Kerajaan Jeumpa masih kawa ditamui di daerah nangitu sampai wayahini.